É sobre isso que eu falo. Cabo Verde jogou e ganhou, né? No jogo de Cabo Verde, o que Cabo Verde representou no jogo? A bunda, prostituição, e é isso que Cabo Verde vai levar para o Mundial. Tava na bancada, mulheres peladas, eles a dançar, fazer tudo. É isso, Cabo Verde vai para o Mundial representando putaria, prostituição e banditismo. É isso que nós vamos, vamos falar. Ah, não. Nós que somos cabo-verdianos, nós não vamos, nós não queremos. Não, é isso que Cabo Verde representa. Cabo Verde é uma nação. Cabo Verde é uma nação poderoso, que tem cultura. Cultura de Guiné e de África. Nós não podemos pensar que Cabo Verde é bunda, é mama, é só isso, é só prostituição. Bancada estava cheio, pessoas a dançarem e. e, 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 e tava só mulher pelada e homens. Assim, é só prostituição, né? É isso que representa Cabo Verde? É isso que vocês vão mostrar no Mundial? Há um país que vai para o Mundial mostrando que Cabo Verde só tem bunda, só tem mama, só tem homens, não sei o quê. Isso não é Cabo Verde. Isso não é Cabo Verde. Isto tem que ser automaticamente parado porque Cabo Verde não pode ir para o Mundial com esse tipo de imagens, não. Cabo Verde é um país rico que tem pessoas intelectuais. Cabo Verde é um país que nós orgulhamos, que é um país que tem a sua história, tem pessoas que compreendem que nós não somos bunda e mama, nós somos povo de prostituição. É isso que nós vimos lá. Isso é uma alienação, uma escravidão. É alienação e escravidão. Temos que sair dessa mentalidade. Exatamente. Cabo Verde tem muita coisa melhor para mostrar no mundo. Não é sobre prostituição. Não. Hotep. Família, hoje N sa ben da mente saudável fama Pamodi el ta fala sempre merda di Cabo Verde, mano Bu sa intende? N ka odja jovem invejoso di kel manera la, mano Sempre el ta fala mal di povo kabuverdianu, mano Bu é lixo, mano Akredita si bu kizer, mano Bu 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 país ten txeu problema sosial ki é uma merda Ki é uma merda, povo ta pasa fomi, ta pasa sedi, bu ka ta faze kontiúdu pa bu fala di bu país, bu ten fala di un país ki sta dizenvolvidu, mano. Toma vergonha na bu kara, mano. Kabuverdianu, klaru ki é ka so mama, é ka so petu, é ka so isu, mano. Dexa nos povu brilha, mano. Dexa-nu ta faze nos nos sena, mano. Dexa kabuverdianu faze kel ki es kre faze, mano. Si bu país bu ka ten liberdadi di faze kila, kala boka, bu ba buska liberdadi pa bu país, mano. Bu sa ntende un kuza? Un joven guinense invejozu, mano, ka ta papia di si kultura, ka ten voz na si país. Bu sa ntende? Ten papia di país dos otru, mano. Kria vergonha na bu kara, mano. Bu sa fala di mudjeris kabuverdiana, ma nu sa leba putaria pa mundial. Ba leba putaria tanbe, mano. Bu sa ntende un kuza? Si bo país ka pode leba putaria, nos ki pode, nu ta leba nos putaria, mano. Poka vergonha, mano. Bu é menti sodadu, bu é menti poluídu, mano. Joven podri, mo. Burro do caralho, mano. Você entende um coisa? Nah, mas Cabo Verde que tem só isso, mas muito. Quem que sabe não preto na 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 na, na, na jogo lá, mano? Bu estava lá? Boi, bu estava lá? Foda-se, mano. Já chega a hora de aqueles gajos ali fama, mas quer por-se, mas quer fama, traz fama, mano. Isso que nós crê, nós toma, toma fama, gosta, gosta quem tá joga, gosta. Toma vergonha na bu rosto, mano. Ser homem, mano. Sentindo um coisa, gajo tem fala de Cabo Verde, mas Cabo Verde, que se nós que são nós que é povo Cabo, é Cabo Verdeano, mano. Onde que foi Cabo Verdeano? Que tempo foi Cabo Verdeano? Mano, um está farto de alguém de Cabo Cabo Verdeano, tá para Cabo Verde, mano. E está farto disso, mano. Boi Cabo Verdeano, dia que torna Cabo Verdeano, botei mural para o papel de Cabo Verdeano. Botei mural de papel de nós luta, mano. Você entende uma coisa? Desde tempos antigos, os próprios, os próprios governantes tinham inveja de Cabo Verdeanos. Próprio Próprios combatentes ta falaba, é cabo verdiano ki educa nhos. Bu sa ntende un kuza? Kel-li ki N sa ta ben fla-u, pur isu ki nhos fika ku inveja di cabo verdiano ti inda. Nos é povu irmon, ma ti inda nhos ka sabe ser nos irmon. Tanbe pur isu ki cabo verdiano ka ta ka ser nhos irmon, pamodi sempri nhos ta fala mal di cabo verdiano, foda-s. É fama ki bu kre? Dja N da-u fama. Kala boka ô ku ta pâpia di povu cabo verdiano. Dia ki bu konxe batalha di povu cabo verdiano, bu ten bu pode pâpia di Cabo Verde. Tudu lixu gosi li ka pâpia di Cabo Verde. Dexa kabuverdianu brilha, kabuverdianu é un povu lutador, na undi ki bai. Nhos é senpri ta fla ma nhos é malandru undi ki nhos bai. Dexa povu kabuverdianu brilha. Li N ka sta ben kria géra entri rasa ka rasa, nau. Nos tudu nos é igual. Mas, ti ki nhos sta papia di Kabu Verdi, N sa ta fika putu dja. Bu ntende un kuza? É kili ki nhos ten ki toma vergonha na rostu. Menti brilhanti, bo é lixu memu, mano. Dexa di papia di mudjeris di Kabu Verdi, dexa algen vivi manera ki el kre. Nos é livri, mano. Nu ka sta na país ku ditadura nau, mano. Nos é livri, mano. Dia mas ku torna papia di povu kabuverdianu, ma merda, N ta ben ku bo so fe. Pamodi nos é batalha, nu ta luta tudu dia. Mudjeris di Kabu Verdi ta labanta di 5 a si, di 5 pa 5 na Paris, na país di Europa ta luta. Dexa minis brilha, es é linda, es ten brilhu. Bu ntende un kuza? É keli ki falta nhos intende, mano. Nos é livri, ma nu ka ta vive di un país ku ditadura, no. Nu ta vive di un país ku liberdadi di spreson. Na bu país bu ka pode papia kela. Bu ta intende? Bu ta ben papia na redi sosial ma li povu kabuverdianu. Nu ba djuga, nu luta, nu mostra, nu apoia nos seleson, nu ta apoia nos bandera, u ki nu ki nu ki nu bai, nu ta leba Kabu Verdi ku nos. É kela ki tene nhos ku ku garganta xeiu. Pamodi undi ki nu bai, nu ta brilha. Kabuverdianu ten un lu ten un lus diferenti. Undi ki bu bai na mundu, ku odja kabuverdianu, bu ta rekonhese pamodi kabuverdianu. Bu ta odja kabuverdianu, bu ta odja brilhu di kabuverdianu. Undi ki bai, kabuverdianu ten brilhu natural. Nu ka meste diamanti ku oru ku pitroli nau. Nu ta brilha natural. Nos é un povu, undi ki nu bai nu ta ser abensuadu. Kada kantu ki nu bai, nu ta ser abensuadu. Pur isu ki kabuverdianu sta na mundial, anhos sta la na tera abatidu pamodi nhos presidenti ka bali un dóla, nhos guvernu ta faze so xeti. Bu sta intende un kuza? Pega vizon. Manu, enkuantu bu sta fala prubléma dus otus, ba fala di bu prubléma primeru. Bu resolvi bu prubléma, bu ben fala di prubléma di algen. Kel-li ta bai pa bo, menti brilhanti. Abo é lixu, manu. Presta atenson, bo é lixu. Bu ta da mo ten menti sodável? Nau, é ka menti sodável. Poluídu, manu. Fui!